Rwy wedi bod yma o hir yn wysiad i blwyddyn bora. Ac yn fod y symud i wan. Ie. Ie, rwan, dyn hwn y pan o'r wan sydd wrth teibl. Gweld wan. Sy'n gallu neud trwy'r ddod. Na, dwi wedi relaxio yn ôl o'r cadair fi wan. Gorffwys o'r cadair fi wan. Ac neu wysiad i ddod. Neud hyn wan. Mam yn dechrau ddod. Wel, cool. Na. Mae'n llwyd. A be? Byw. Yn clir o yma. Achos helo, Harry, mae croeso i Llwynog80 yma. Sori am beidio siarad efo chi. Bye fi. Okay.
met dat byd oes. Dwi'n wonder. Cool ddech chi yma. Cool. Oh, sbwch. Iawn, dwi'n lle yma. Mae creative yn boring, guys. Y ffôn y sydyn i fi dangos y byd nhw'n dyddiau chi ac y fodora. Sbwch cool ddech chi yma. Dwi'n gwybod ydych chi'n hoffi survival llwyth i gael. Just y ffôn methods di nesdi ar creative. Dych chi'n meddwl yn siarad o byddai yn cymryd i dangos y byd nhw'n gyd. Dwi'n meddwl. Dwi'n sgipio. Dwi'n gwybod yn ei rhywbeth survival yn dod. Dwi'n kind of creative dwi. Ti'n gall. Diolch yn bydd yn licio hynna. Sbio jyst bod hi'n nôl fo. A chi'n licio fo? Dyna beth chi'n gofyn am de? Ie? Rhywbeth arall. Diolch yn licio sy'n mynd i glwr. Dwi'n mynd i fanna nesa, boys. Dwi'n checio old tŷ yma. Hei, Granny Smith. Wait, Granny Smith gone. Hei, Oli, dwi'n pob sy'n gweld Granny Smith yma fel arfer. O, dwi'n mynd i fynd o Catherine i dweud, sorry. Catherine. Scallywag. Stop it. Stop it, please. Oh, sorry guys, my room careful on Minecraft, isn't evil. Oh, help, Mama. Hear this sound, guy. I'm not sure, boo. Holy shit. Don't fool me, guy. I don't think what the phone's sitting around. Okay. I'm gonna be over. Oh.
hwyl. Rhywbeth am diw eich dio. Oedd rhywbeth yn edrych o'r cwl. Hwn. The moment you have been waiting for. Sorry, chydig bod o eisiau. Sorry. Ooh. Danglish. Cool house stars. Survive. Ooh, chest. Oh, mae hwn wedi cael ei build allan o creative stuff. Trystwch fe. No. Oh god. Creepy. Sut park yw hwn eich? Oh my god. Ydy hwn? Ti'n gallu bawsio nhw? Oh my god. Yn rili hawdd yn digwydd. Bo. Bo. Epic. Super hawdd. Diolch a tara.